Mimo katastrofalnego stanu zabudowań, Salezjanie po 25 latach pracy w Polsce zdecydowali się podjąć pracę w Czerwińsku, bowiem już od dość dawna szukali odpowiedniego miejsca na nowicjat, umożliwiającego wychowanie kandydatów do zgromadzenia w duchu narodowym. Odtąd Salezjanom polskim Czerwińsk kojarzy się z początkiem ich drogi zakonnej. Największą do pokonania przeszkodę sprawiały straszące i opuszczone mury klasztorne. Dlatego też w pierwszym roku działalności Salezjanów skupiali się oni przede wszystkim wokół prac remontowo-adaptacyjnych. Początkowo ze względów finansowych odbudowę i remonty prowadzono bez najmowania obcych robotników. Z pomocą pospieszyli także parafianie oraz okoliczne dwory. W listopadzie do klasztoru przybyli statkiem z Warszawy nowicjusze, którzy następnie też pracowali przy odbudowie. Przystosowanie klasztoru do wymagań domu zakonnego trwało jeszcze kilka dobrych lat. Rano 7 lipca 1931 roku z nieznanych przyczyn wybuchł pożar i zniszczył wszystkie budynki gospodarskie. Szybko przystąpiono do odbudowy. Równolegle wciąż prowadzono prace konserwatorskie. Najpoważniejszą z nich było ukazanie pięknej gotyckiej sali z przełomu XV i XVI wieku, którą później przeznaczono na kaplicę nowicjacką. Wieczorem 19 lutego 1933 roku wybuchł drugi pożar. Mimo akcji gaśniczej pożar zniszczył prawie cały klasztor, z takim trudem odbudowywany. Uratowano w całości przyległy kościół. Z dymem poszły wszystkie dachy klasztorne, całe piętro, a z nim sypialnie, pokoje i zakrystia. Dalsze istnienie nowicjatu w Czerwińsku stanęło pod znakiem zapytania. Jednak mimo lutowych mrozów przełożeni zdecydowali o kontynuowaniu nowicjatu. Z wiosną rozpoczęto drugą już odbudowę klasztoru. Języki dziś sławią Boga, chwalą Go zimna i mrozy. Tańczy dla Niego szron i zawieja deszcze i grad krople rosy. Wszystko, co żyje, błogosławi Pana, wszelkie stworzenie oddaje Mu chwałę. Wszystko, co żyje, błogosławi Pana, wszelkie stworzenie oddaje Mu chwałę. Księżyc dla niebie błyszczy dla Niego i jasne słońce Mu świeci. Światło i mrok, blask dnia i czerń nocy wielbią Boga przez wieki. Wszystko, co żyje, błogosławi Pana, wszelkie stworzenie oddaje Mu chwałę. Wszystko, co żyje, błogosławi Pana, wszelkie stworzenie oddaje Mu chwałę. Gór strome szczyty wznoszą modlitwę, z radości skaczą zwierzęta. Wszystkie rośliny składa Mu w bukiet wdzięczna i płodna ziemia. Wszystko, co żyje, błogosławi Pana, wszelkie stworzenie oddaje Mu chwałę. Wszystko, co żyje, błogosławi
podniebne, szumi ocean wzburzony, czego wielbią muchy łoskotem, klękają przed nim pioruny. Wszystko, co żyje, błogosławi Pana, wszelkie stworzenie oddaje Mu chwałę. Wszystko, co żyje, błogosławi Pana, wszelkie stworzenie oddaje Mu chwałę.